Puthot Article 244A Nakachun Pinangjipura Delhi Rongsupi Jantar Mantara Long Kachisong Dam 2 Meghalaya MDC Kilega Mongbe Bes Karbiang Long Nang Lu Chok Pita Ki Setum Kilang Dun Dingki Chok Chepusi Barim Ram Sing Rong Hang Ki Jong Dun Kado Nil Harsen Long Hang Pinal Daberta Ang Long Pang Jepon Sana No Tomate No Tomate We Hemprek mate Assam pen Karbiang Long pen di Mahasaw Arara tung satami Hemprek si dopo pura kachisong laki ningkan plikep anbak nang pleng kai kailo. Bangso Hemprek mate Article 244 inang pachun piserak noipura Delhi rong sopialong kachisong dama phayamatsi lakhaponun e pintanglo. Bonta Central Sorkar lapen Assam Sorkar atum bangso Article 244 e ke pachuna phana bangki ke panong kugajok non puanta Karbiang Long pen di Mahasaw Arara bangki. Assam Sorkaratum nangke parting a lingsi charting dun nanga redlo. Las Article 244 e ke pachun begjia phanpura Puthot Karbiang Long and North Kachar Hills Autonomous State Demand Committee pen Japon thusi thang ni phai kre player ni Delhi rong supi jantar mantara long kache songa sai dengpon. No Tomate No Hemprek Long Leti No Sanse Hemprek Long Leti No Sanse Hemprek Long Leti No Sanse Sing Timung Jindabad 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 Sing Timung Jindabad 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 Sing Timung Jindabad Jindabad Non ke do Boma Sorkar atumahin Indian Constitution along ke tokdak Article 244A Gov Abil Abangki Kibangji Parliament Budget Session alongki pa implement Veknangji pura kache songa hut ning Japon. Thelo men ke political party ajara party no ilitum along ke do ansitame pe non political social organization riso ejangatum itu kapre song tak seng lo la alang litum ta non ke chini lo je hangrapet long te long da prangji pen chok jam isi song photo tum hang chot akapre temange chi sorsan chot pote long le ilitum chini lo bang akapre hempre ke long tum ta isivet ke do sigelong pu ilitum kheta nonge chini lo reset lo lu wogelo non ke social media lo long ad lo aposi ke wang gilang ani ar bangket Delhi ke wang punoi bagwa dispur le hang ke hang ram ke dampak punon ba hadak imithang adim jong si no hempre ka phan ajaga ajai mek ba sai deng lo plong te chitupet pu nili ning thepalo Bangso Article 244A bill ke damtang abarim MP Biren Singh ti ke do Boma hut satami ponno lapenan parta ke damtang apora hut MP Barim Foren Singh bi lapen non ti khibom MP Amar Singh ti so satami Karbiang Long lapen di Mahasaw Arara Pharman aja kiding fluipen ke hangbom Article 244A Pharman Parliament along lampi ti paklang dum Lesson non Parliament Budget Session along Gov Bill ke pa implement pon begjia phanpura Memorandum along KECCM Dr. Tuliram Ronghang di Mahasaw CM Debolal Garlosang Anparta Karbiang Long pen bangpho MLA satung redact mate signature chipidonsi Article 244A ke papleng serang chiaphan RD pidon jopusi kadhas dikoma mepu ajitimung pen thanpon Lasa dharna program ala mangke autonomous long liti ke nitume Delhi dharna dopo atima nele to ma private member bill ele to MP Omar Singh tiso dak moplo la se hala sa private member bill introduce upon la pen government bill ponte tik en ele tom Delhi ga dharna doer ko la sa kam en to wang bomi pen on next autumn session July August en ele tom bang ke west sa bang ko west sa bang non ke wang long apot ele to ma CM Karbiang Long Autonomous Council a chief executive member Dr. Tuliram Rong Hang Sa nang kerap penaja ni tum ningarong piglo la pe alang ni ban churu piglo la pe alang li autonomous te ni kang binong si alang li abatai ta ni tum manangarap lo reni khum ta batai ni rijap lo aeroplane ni chitap ta aeroplane nanta bang paro pri ta batai ni ta pon lo la pe alang li jur piglo inusia mahisap la peni to banana batai Delhi ke wang la selang li panchuru piglo secondly non MP Omar Singh tisota ha 1986 penang chirapun lo la penana lang MP man lo la pen MP man pen parliament lo introduce lo ani sita lang li to pur alang parliament lo niche lo akola pen itum Delhi ke wang aling na kerap dun alang li do sekta apa salang li pan suri akardom
ahir jumi pajirlo lapen adun tu haurat MLA kene Mr. Dor Singh Rong hang alang li mata alang li na kerap dun na chito dun ni to malong kaita na claim no pot alang li to man suri akardom alang li pana pajirlo la selain lo lapen kaniji poen lo je ilitum autonomous state ke hang ala bangke bang paka parti le autonomous state hang tami sita aprang sonata kacitu kacitat boycott akola sonatak itum choi nai la bang claim de nangji akola pem ke hang chenge sovereign country sovereign state hang po la penuni po separate state la penuni po autonomous state ha pige autonomous state penaber more power da kedeng hala bang le ning ko yalam News Report KATV News. Non malom Meghalaya MDC ki lik ki pache thangahut West Karbi Anglong arlo anta nang luchok ki vote ki hang asai nang claim do bangso birta chala bangki birta lapen social media long jumpudan pinlo lapuan media long ki jui jam apita Karbi Anglong Autonomous Council ki jatum kilang dunding bangki ki chok chithek tik anu busi EM Barim Ram Singh Ronghang thang ni phai clear ni pherang kya maya long pen ningji pon EM Barim Ram Singh Ronghang kaningji pon swatengke ilitum along registered aduya hoyalong non malom Meghalaya election aparman vote ki hang asai ki denga porahut West Karbi Anglong arlo nangki luchok abangki Karbi Anglong arlo registered Karbi khaya tumta dudun kip nangni laso aron rip pen nangki claim aputhak abangki ingtang kring ka chisong padunangji lapen KAC ki ja tum sitami dudun joy ki chok silu non ating samdun ripulte Meghalaya tum longlinang parlo bom popisi tirangki amaya long pen ningdi pon Diri nal to bathing no kini alam kari je nika isi alam the binaw mala hello non Meghalaya state along autonomous council mo ka election do bomlo la pendak jasmet ke nichi Karbi Anglong la pen jenche hills west jenche hills che khoi nok paswa area long non election campaign Meghalaya state pen yamo la pen ladak non isi jasmet pen ilutum ba itunga raratum kamat hadni kenang so lam la hello non hejong lang west jointia hills along isi autonomous council a constituency ka create la bangke baroto la pen mukro ku pangrum pen sisia constituency go la dak total rong thong kebra throk du la swang bong pen ke create throk bangke la ke Karbilo la pen jointia tu mange rong create throk si la kadowe dimta Karbi la pen la jointia ki on 90% ke la ke Karbi Anglong a territory arlo constituency lo seta pini Ladakh bangke Meghalaya pen wangsi Meghalaya government pen wangsi Ladakh ka doge ara fanta voters ID ta idet lo ambe Ladakh pen amasi non la so constituency pen amasi INC a candidate lo arlo supi la bangke amen ke Banikas Laban tu lake mula ber pen malo Karbi Anglong pen masi candidate ado la so constituency lo masi bange jointia hills long la so autonomous council a homosis pinchong de la pen la so puthak non ki pulje det ke most probably ke bangji ko rasia tarik lo seta ningdu kala mala puhelo Karbi Anglong mata Assam territory arlo puli chini dera fisita Karbi Anglong autonomous council kachari atung punon MLA atung punon MP atung punon Assam minister atung punon dasolang kita ing samwe ke ningdu kala dasin nili puje ning hang je ilitum longri longpat kaching honara tu party pu cipupe pinpen tong sekot pen seta isi tunga protest demonstration cipek lang dun vexigeme la pelage long pen wang ve pusita hala so che koi not area jiri kindeng long seta katuke political party punon rat punon students punon la so putha ke tum mane isi protest demonstration ke usimi Kidam tanga porahut Amring constituency arlo rong khilan arong mati aha warki Meghalaya asol parlo pon edlo puta pherang kia mai sami pangdak pondo bonta ilitum Karbi Anglong ki jatum jesimet CM EM MSC an parta MPMLA atum do anta astia sapta ka chepati dun haya bangawi non sitami lason puloti ilitum along ria bangke Meghalaya parlo pon lap khangjang puta ningji bonke ne
Ilitum board ituma autonomous council ke jali netum punon MLA MDC pen danglok MP MLA karbenglok and chief pen lazura farman ke claim dunji pura ke jali netum je ituma constituency arlo 9 amreng constituency arlo lo ke damtang 2022 aningkan ane ladak rong khelan ke lage karbi anglong man amreng homosti binong binang adim lo seta Meghalaya State Government pen December 6 2022 anu ladak ala Meghalaya barato laso outpost along laso angkang ahima parlopon deadlo pu press media pen pangdak adlo notification piat lo seta non puanta karbianglong inut MDC MLA MP tunta laso puta kasih cukup itu pulo telage koson alam lo lage apot Meghalaya parlopon ji po fanda chukau di masalah Asinili la support Meghalaya State Government pen kapek lang press aku PC nang tuhan nili teklang po lailo ye kopi ba News Report KATV News. Aron bari manim ke kroyarat ke do anabangke rong robarlo rong sorong bot thangnat ki bengke phan ki pavi jia phan lapen choklem chodam amo ke do anta ke misen jia phan polote ningkane sekpen ipong rong ker arkli ponsi hirjumia bangke chuhang ponrin tipo la soteng si nijang kar benglong hamrena habar kapar lopon phongjang re arong arada tum satami chingrum si kaikia sengkan wanga son thak thak pininga sengkan le thot satami rong rup arlo kemi ke chok e jia phan ki damtang thang thang ni phai krepiar ni rong ker arkli ponsi borkan hirjumi chohang ponrin tilu rong ker karkli pona jai megalong pen kuru kulaga tuma hin pen ke pachini pona tengki bangso phongjang re lake hako sining pier thekang duga hut ha imu rong hangpi ke theki dinga dimlo lapen piniarni anta ha imu ke eke som ke jui la hayang thek mate asim sab dolang lapen rongker karkli pon satami bomot bokan satami akan long et pusi kuru saratuma hin pen pachini pon ajeng haberi sut pencin lokak timungarong terangarong timungarong ni terangarong akan yarong rong ni rong pho aran ni tumpini dak apor pen kya thekhe dalo sitame arnam kya dia tarik itu pada pute sta an pen arnam ke kaita chipi minang ji pamasini tumta kiduk ki boy pangstami boy ilo atau sipini ni tumdak rong kya thelo mudakan pamisani hatul satun thallo en nili non bang kachining di dunji bang ke karbianglong autonomous council CM mate ala tim karbianglong dak IM local EM lang tum phansini ri bang ke lapu helo mo terang agi hai ta thanlo ni tum non bang ke ladak bang ke rong barim lo pudam nang pute karbianglong autonomous council penten ni tum rong si akleng lang athia kleng lang pu pudami bang ke haimu ke harlong long si akeng bot du mupir thekang du ko hut si ili tum pudam nang ri council ke non official ke long lang si rong barim piglo ni tum da so posi pulot tourism bang ke non haimu abang ke belek adet pentamen dak na humri nang kelang bang sami dak alon ti thekhe da posi alon ti piya phan doktor tudiram rong hang sar phan ni tum dak arong lasoi hi arong haimu arong pen ni tum kachuning ri abang ke lapu helo je dak abang ke non alangli autonomous council long ke do CM ricu ke chohut le alangli supi phanang palon na sonte punin tum bang le kachuning ri padikrim son sin ni tum angsong no te ke ding tim karbiang long mata chuning ri sinili lan ti pading de lo na nang pitang na do lo sitame nang tipe lang nang tipe sig ong lang apot nang gerap re sig ong lang nang gerap ka dulo lahay rong kerset kadu ka yang tonon talang sinang rap pon bom lo sitame nang kerap re ta du ulang nang claim nang ka du ulang pasi unan lahay nang kerap dia pan tuning dilo adun thu phongjang re arara hin pen rongker karkli pona me long pen ke isiatum nang humrira bangso dim alira lon pen salam pon tha lapen karbiri choki haisatami nang ka humria phan bang tha pusi chuning ri pedopon hamren pension dressing rong hang KATV news pinya da beta lansik tomani lo domi thangmi kardom